wa polisi mtsange cha Rwenzori East SP Nelson Tumushime yahamye shongezi ari kugira ngo polisi yakwatirwa musheija wamanywa Jackson Muhindo bari kugira ngo numurotsi okuba yambaho mu kucondoza omushija omwe ha polisi ya Kasese omukadukuru kitu ogwo mushija ari amazina ga Kasulenge Muhindo Jackson emyaka ana eyobukuru nateberezebwa kubayisire omukazi we Abira Mary w'emyaka 80 hamwe na mutoweye ha mazina ga Kabutusi Joles Kasulenge nikiteberezebwa ngo akabita kandi okucondoza kwitu kurumo nikugyenda omumaisho yagira ngo cyakwatsa Muhindo no kugira ngo mukazi we Mary Bira hamwe na munyanya Joles Kabutusi bakaburaho mu nshonge zitakwetegerezebwa ono ateberezebwa kubanga yata omukazi we Bira Mary w'emyaka anajobukuru wamune muganda we Kabutusi Kasulenga Joles w'emyaka 86 ejobukuru sawa zino wetogerera okunonyereza kutandise era tujja kubanga tubategeza bichi ebinavamu Ugurigira Agnes Bula Kasulenge urukuzarwa n'abagenza bana agira ngo mu kwezi kwa mushanjo mwaka Kabutusi akaba nabanja Muhindo sente ziri kwingana emitwaro 80 ukonka kwihobwazo wa Muhindo ukubanja sente ze ubari kuza kushashora irwaro anshonga zo mukazi we kurwara takagarukaga kurebwa ya Muhindo mwamubura tishise sende ngendo kwashi umuworo umukali wasamutondokoro manjacha ati ukende sasa ukende yendo weyekeshia wayi narashe sende ukende sasa bana manjacha wayende mukali wa yakagana narerwa na Kabutusi twabara mubura nariya Muhindo iyo anasatubura tukabutusi ali mwangom twabara menyerera Kabutusi tikire Kabutusi na tikire akwa wa Muhindo uri muhikako twabara menyerera ni Kabutusi na mukali we yitra atikira kwa cyande kibanza abanyabuzare bo mugenzi Kabutusi batekateka ngoku akaitwa Muhindo abo kube kituru ikibaro kutekateka kuba nmoyazi kirwekere mitazi 5 zonka urugahamaka ga Muhindo Julius Mukeri oricha person wentebe yakashatu abo igombera ya Kisinga yahamya ko kiture kibarebere kandi kibaro kutekateka kuba njo cyazi kirwe mu Kabutusi kiriyo mu itaka rya Muhindo. The information we have got is likely to be true, but pending some investigation. But we are now in the search where we have identified 2 areas where we suspect they could have been buried, and it is like this man was arrested on allegation that he had murdered his wife, and after a long time it was realized he has also murdered his biological brother. Dennis Muhanga urumukuru wetika eta Muhindo nagira ngo bo bakaba takumanya ko mukazi we yabuzire kwityo babekaye bejana bamuronda yakabutisi tuko bukalaba mu mezi ngabira sato oyo Jackson inyabirere information atali omongo momo bamuhambane akibe kitoke akibe banyi inyenene banji narabare amuboherekato nerutoma minyatuti Yakabutusi ono amitse yiwungu kotwe si yitwene tunga banyalwanda anendre kanomo byolobyeki ebya government kandi kusinya katubuzabuza ya tulikikoma kwa mania erundi Yakabutusi ngara hayi kusanga abare tubera kana yano munyalwanda netobuta oyo babaramba kwebanjo yo leka kiunzebe kusanga ani umwabela bya government neriba hatwenda tukagwa bakakwenene umutse yamasa kandi yo yakaratawo atali omwango yo bana marata ko mwatse mbuyo mwiti neriba twamanga tukatsumbuka tukwatukusiye Kabutusi ali omwango. Dennis Muhanga uriyo mutuzo mcyareti yatera government omuranga ukutamo bwira umukuzikure mbirezi abo kuba abanyabuzare babo bose rin babaronda process ya batsukulu eyo iri omwabya bya government kusangwa oyo ayabakasi oyo witu mukali banamuhambireko kandi the same yowe na mita mwala wetu mwala wabo kandi the same government ina mwambireko ye kitu kirimu buliriri
ebyusi ebyo neryaretsukula nabyaki ebibiri mu byala bya government aitwa korra makuraga Ebituuro ebi byabana birindwa bebembezi b'ekicweka eki bakwatanise na polisi baito bo bari kutegereza oburukoti era bekereze okuzikura embireti amakuraga gashakwa Gerard Muhindo aba Sky TV agenshonga omuri Kasese. Webale Gerard Muhindo omakura gandi abavugi ba boda boda abari kuvugira aha stage